Калининдегі ортымах школа Асхыс аймаандағы иң улуғ ӱгредіг учреждениелерінің пірсі полча. Наа ӱгредіг чылында 420-ҷе олғанға ізен ас пирер. Ағаа хоза пу ох школаның хойнында «Калинка» олған сады орныхча, андар 50 иркеҷек чӧрче. Сағам мында пір пала даа ӧӧнін испессең, улуғлар ла маң чооға тӱсчелер. Мында олаңай ох-тек тыхтағ тоғыстары апарылбинча. Ӱс хадылығ школаның 23 кабинедінде паза коридорларында чылығбинҷаң система алыстырылча. 30 чылҷа мының алнында наачылалған трубалар, батареялар хаҷанох чылығны чахсы пирбинібіскеннер. Аннаңар полған на хысханы сағыссырап сахтаҷаңнар школадағылар. Амды тізең пу сурығ пӧгіл сыхты. Пазох чугуннаң иділген тиріглерні чараттылар турғызарға. Олар ох чылығны чахсы тутчалар, санапчалар тоғынҷылар. Ахча, ниме, 1 миллион 600 пирілген паға, чтоб прай тоғыстар идерге. Пурнада даже прай, ниме, суурғаннар, нимелер, демонтаж иткеннер. Анаң иди киліс парған, что плановый энергосети свет тоғыстарын апарғаннар. Аннаңар кӧмес тудыл парған. Выходной чох тоғынчалар ам, ниме, сағынчабыс, что 28 числоға кире тоос саларға киректер пу тоғыстарны. Тимір хабыстырҷаң устарның соонҷа сах андох сырлапчалар. Ол тоғыс пір-ікі ле иділче. Пір кӱнге нинҷе-нинҷе кабинетті иртібізерге маңнанчалар. Асхыс аймаандағы паза ікі школада чылығ пирҷең система наачылалары кӧріл парған. Че ол тоғыстар олғаннарға ӱгренерге пірдее харығ полбастар. Пістің Нижний Тёяда модульный котельный турғысчалар тоже анда, Есинский школада модульный котельный турғызарлар, ниме, на твёрдом топливе прай. Потому что анда пістің, ниме, светтең сығара тоғынған. Ағаа хоза 10 азыра школада кӧзенектер алыстырылды. Сағам андағ тоғыстар Асхыстағы лицей-интернатта апарылчалар. Пу иң улуғ школада 250 наа кӧзенек турғызыл парар. Ідӧк хайзы школаларның тастындағы омалары иптелче, ідӧк хырлар наачылалча. Наа ӱгредіг чылында мының даа пасха пӧдіріг тоғыстары полар. Ол санда республиканың ӱгредіг министерствозы хабазиинаң Сафроннардағы паза Таштып пилтіріндегі ӱгренҷілерге чылығ туалеттер тимнеелер. Андағ чахсы оңдайларға республикада нинҷе-нинҷе школа читкен.